Kai lawm sile hawihlan bik ah Baibal Cathiang ka van rel hmaisa ta lai i tuzaan i i ruahṭi usih ti ka duhmi Baibal caang hi ka chim tawn lengmang mi kha si ko. Exodus dal 15, Exodus dal 15, caang 20 le caang 2 in caang 27 tiang a si lai i ka van rel dih lawlaw lai. Moses nih khan Israel mi cu Rili Sen khan a thawhpi hna i Sur ramcar chungah khan an lut. Ramcar chungah cun nithum an kal i ti zeihmanh an hmu lo. Cerhkha kha an va phan i a ti kha a rak khat tuk caah an ding kho lo. Cucaah cun a min ah Cerhkha tiah an sak. Moses cungah khan an zai i, "Zeidah kan din lai?" an ti. Moses nih Bawipa sinah thla fak piin a cam i Bawipa nih cun thingtan pakhat a hmuhsak i cu thingtan cu ti chungah khan a paih i ti cu a khat kha a lo. Cuka ah cun Bawipa nih zulh awk phunglam a pek hna i a hnek zong a hneksak hna. Bawipa nan Pathian ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh hna i ka phunglam kha nan tuah hna ahcun Izipt mi cungah ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Keimah cu an damtertu hna Bawipa ka si, a ti. Cun Elim kha an va phan i cuka ah cun cerh 12 le ungkung 70 an rak um. Cun tipawng ah khan an riak. Tuzaan caan ah hin lam a kan hruaitu kan Pathian min ka thangṭhat tuk hringhran i Pathian cungah kai lawm tuk. Pahnihnak ah zunthla hi ka chuahcam zong a si. Cun kan voihnih ralzaam hnu ah voihnih kan i pumhnak kha a si le a voihnihnak caan te ah ṭuan hawi hna nih caan zong nan ka pek tikah kai lawm. Cun a pathumnak ah hmunkip kalkip ah Khrihfabu hi kan i ṭhen kan i ṭhek cang le inn zakhat deng khua zakhat dengmang ah cun i ṭhenṭhek in kan um i sihmanhsehlaw kan taksa cu ai ṭhen ko nain Khrihfabu ah zumhnak pakhat ah i fun i tom bu tein nunnak a hmang ciahmahmi Khrihfabu a dawmi a member vialte nan dihlak cung zongah lawmhnak le upatnak nganpi ka ngei. Hi bantukin a caan kan hmanmi le thawngṭha chimmi kan thlahmi tete a rak i hrawm lengmang vemi hmun zakip ah ummi hawidawt vialte nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha ka lunglawmhnak a hmaisa te ah van chim ta ka duh. Kei cu mi lunghno awl hi ka si le kan ngai bak hna vei i pheh ding a si lo. Ṭhawn zong ka ṭhawng kho lem lo. Le kan ngai bak hna i hi bantuk van i hmuhton hi a nuam tuk khin ka ruah. Le keimah bantuk zong cu nan si cio ko la tiah ka ruah fawn. Vawlei cungah hin a har bikmi lakah hin lunglen le ngaih hi ai tel ve la dah tiah khin ka ruah le zeitindek nan hei ruah cio ning a si mu a har bak ko ka ti le kan nunnak hi na fawi ma fawi lo ti ahcun a rak fawi lo ngai ko in ka thei le cu caan chung ah cun kan nih kan i bochan awk le kan i hnemhnak le kan thazaang hi zeidang cu a um ve ti lo le cucaah kan Pathian lawnglawng hi kan i bochan le kan i hnemhnak cu a si ko cang le kha ca khan tuzaan caan zong ah hin hi atu ka relmi Baibal Cathiang te kha kan thazaang si hram seh, thazaang kan laknak cio si hram seh ti saduhthahnak he a thar tein ruah le hrawmṭi kan duhmi hna a si. Le kan relmi Baibal Cathiang ah khan hei lut cang ko usih law Zoom pumh le online zong a si caah kan line kong zong hi chim awk a ṭha lo le kan relmi Baibal cacang ah khan a hme 22 le 23 ah zeidah kan hmu ti ahcun Rili Sen an van tan i ni ni hnih thum te ah khan atu bantuk i din awk nei loin an um i tihal rawlṭamnak an hun tuar colh kha a si. Le Rili Sen an hun tan ka ah khan Israel mi pawl cu an i lawm ngai i hla hna kha an sa. Miriam le bang nih khan khuangte kha a tum le cuticun thangṭhatnak hla an sa hna le an laam hna ti kha hi fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Le cu Rili Sen lawmhnak le teinak an van hmuh i nithum a rau bak ah tihal rawlṭamnak an hun tuar colh ti kha kan Baibal nih fiang tein a kan chimhmi a si. Le cucaah cun hi zawnte ah hin pakhatnak ah a lang colh ko rua tiah ka ruahmi cu nunnak khuallam a umtuning te hi a si tiah ka ruah. Le kannih zong hei zoh hmanh usih law democracy ruam te kan hmu kan ti i kum kua kum hra tluk te kha democracy lunglawmhnak te kan tingco hna kan hon ti le zeitluk in dah kan hirha khawh, zeitluk in dah kan i lawmh hna, zeitluk in dah kan tha nuam, zeitluk in dah chunmang kan hei manh ve hna ti vialte kha kan zapi nih kan hngalh. Sihmanhsehlaw caan a rau lomi chung te ah kan lungthli pel hmanh i kan ruah ti kan ruah lomi kan chunmang kan zanmang zong mang zongah kan manh lomi harnak chungah kan nunnak kha nihin bantuk hin kan hong tla colh ko. Le cu cu ve bantukin hi kan Bible relmi caang zawnte nih a kan chimh bantukin minung khuallam hi teinak lawngte, lunglawmhnak lawngte, thluachuahnak lawngte in a kal lo. Lunglawmhnak le ngaihchiatnak le teinak le thluachuahnak le sunghnak le lunglawmhnak le ṭah ai hramnak le ti bantuk vialte hi thumthlak hri bantukin ai hrual ṭimi an si. Thing bantukin lungthu pakhat chungah ai tik ṭimi an si ko ti kha hi kan Baibal caang nih hin fiang tein a kan chimh tiah ka ruah. Sinain cu minung khuallam cu cu lawng cun a dong maw tiah a dong sai lo ti kha hi Baibal cacang ṭhiamṭhiam nih hin a kan chimh kha a par lei ah kan hmuhmi kha an si. Cun pahnihnak ah a hme 24 zawn ah hin zeidah kan hmuh ṭhan rih ti ahcun Israel miphun pawl nih khan tihal rawlṭamnak an hon tuar le an in tikah dinawk ti an hon neih lo tikah hin Moses kha an zai hnawh ti kan hmuh. An zai ti kan hmuh, an phunzai ti kha kan hmuh. Le hi zong hi minung kan zia umtuning te a kan chimhmi a si ko tiah ka ruah. Moses tu cu zeidah a si ti ahcun an hon zai hnawh tikah asilole din awk ti an neih lo tikah a hme 25 kan rel kan hon rel ṭhan a si ahcun Moses nih cun zai lei kam si loin phun lei kam si loin a khami ti hi zeitindah ka thlumter khawh lai? A khami ti hi zeitindah a khatnak ka riamhter khawh lai ti tu hi Moses nih rianrang tein lam a kawl colh i Pathian sinah thla a cam colh ti kha fiang tein kan hmuh. Le hi pahnih zawn ah hin tuan ah ka ti bantukin minung kan lungput, minung kan zia, kan nunning ai dannak te kha hika zawn zong ah hin fiang tein a kan chimh colh ko. Minung kan nunnak ah hin thluachuahnak le teinak ti bantuk, khuaawng pemhnak ti bantuk, hlawhtlinnak ti bantuk kan van hmuh tikah hin minung kan si bantukin keimah thawngin, keimah ruangah, keimah thil ti khawhnak ti am tein mah van i huihnak le keimah ka si van tinak te hi i cuhnak bantuk te hi minung kan nunnak a um duh ngai, a um zong a um lengmang mi a si. Cu ve bantuk cun tlamtlin lonak, khuaawng van pem lonak, buainak vainak, sunghnak, thihnak lonak ti bantuk te zeimaw harnak le hnahnawhnak te a hong um ve tikah hin nangmah ruangah anih ruangah cutin ka ti le an duh lo le ti i midang va puh duhnak le midang va soiselnak le midang sinah va zainak le a phunphun cucu kan nunnak ah hin a um duh ngai ciomi hi kan si. Nihin ni zong ah hin a phunphun thil hi a um kho ko. Cu ruangah kha ruangah cutin rak si selaw khatin rak si selaw tiah i puhnak le purnak le dahnak le sual i phawtnak le ti bantuk khi kan nunnak ah hin a phunphun a um cio khomi kan si ko. Kan Khrihfabu chung zongah a si kho ko. Cun kanmah kan chungkhar lila zongah a si kho ko. Rianṭuannak bu pakhat zongah hi bantuk thil he a um kho ngaimi a si le hi kan lung mi Israel mi pawl an phun an zainak te zong hi minung kan lungput umtuning te a si ti zong kha a kan hmuhsak. Kamkhat lei ah cun lungput pahnihnak cu Moses hi a si. Moses cu an phun a phun a zai ve lo in tikhan van hmuh le cangka in mipi an van zai le cangka in Moses nih zeidah lam a kawl ve colh ti ahcun zeitindah hi ti hi ka thlumter khawh ve la? Zeitindah a khatnak ka lohter khawh la? Mi zapi hna zainak hi zeitindah ka daihter khawh la ti kha Moses nih lam a kawl colh ve. Cucu mi zapi kan nunnak lak zongah hin a um lengmang vemi lungput pakhat kha a si ko ti kha a kan hmuhsak ṭhan ṭhiamṭhiam mi a si. Le hi lungput pahnih hna, hi lungput pahnih hna hi kan zoh tikah An phun an zainak nih maw tikha kha a thlumter asiloah tikha daihternak le riamter duhnak lungput a neimi lungput nih dah tikha kha a thlumter ti kan zoh tikah phunzainak nih a khami ti a thlumter hrimhrim lo ti kha fiang tuk in kan hmuh. A khami thi kha ti kha phunzainak, temtuarnak ing cuahmah ko buin phunzai lo tein thlumtir khawhnak lam a kawl i bawmtu a kawl i thinlung a pu i cuti nunnak a hmangmi Moses tu kha a khami ti a thlumtertu ah Pathian nih a hman ti kha kan hmuh. Cucaah cun kan nunnak chungah hin innchungkhur khar kan si zongah, cun a bu rianṭuannak a si zongah, cun atu lio i kan nunnak kan boruak pi ning zongah hin kan phun kan zainak nih hin kan harnak, kan lungretheihnak, kan khatnak, kan tikha dinmi vialte hi a riamter hlei lo ti hi tuzan caan ah langhter ka duh. Innchungkhur khar kan buai kan bai tik zongah kan phun pakhat a buai a bai i pakhat nih phunzai ve i pakhat nih van leh ve i ti bantuk i phunzainak lawng tein kan chungkhar a khah ahcun chungkhar nuam, chungkhar ṭha, chungkhar dai kan si kho hlei lo. Cunak nak cun cu kan buai kan bainak le kan i sik kan i ṭhiatnak le kan innchungkhur khar ah a ummi kha zeitindah ka daihter khawh lai tiah a ruattu, bia a chimtu, khua a khangtu, a daihtertu minung kan um lawnglawng ah chungkhar kan buai kan bainak kha a duhsah tete in a hong reh, a hong reh i nuamhnak chungkhar nuam ah kan hon i ser ṭhan tawn. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrihfabu kan si zongah cun kan zatlang nunnak ram le miphun nihin ni kan boruak pi zongah hin kan zai lengmangnak pakhat le pakhat sual kan i puh lengmangnak sual kan i phawt lengmangnak nangmah ruangah cuti deuh nan kan ti lo khati deuh nan kan ti lo ti i kan i ti lengmangnak ruang thawng hin daihnak le remnak le lawmhnak e a um kho hlei lo. Cunak nak cun hi piatana kan tonmi hi zeitindah phisin khawhnak lam a um? Zeiti kan ti ah dah a ṭhat khawh la ti i Moses bantuk i a lam kan kawl venak lawng nih hin daihnak hi a chuahpi ti kha hi Baibal cacang nih hin a kan chimh ko tiah ka ruah. Cun Cu tikhami thlumter khawhnak ding caah hin Moses nih Pathian sinah thla a cammi Pathian nih a hmuhsakmi cu zeidah a si ti ahcun hmun dangka dang ah Izipt ram i va kal zong kha a fial lo. Ka chim lengmang hi kong hi a pawngte i a um komi thingtan pakhat kha a hmuhsak i cu thingtan cu ti chungah cun a paih i ti a khaat kha a lo. Cu ti a khami cu tithlum, tiṭha ah ai cang ti kha kan hmuh. Cucaah hi zong nih hin a kan hmuhsak ngaimi thil pakhat cu kan thlum kan alnak ding caah hin Pathian nih hin hmunram hlapi theng khi a kan hmuhsak duhmi a rak si lo. Kan innchungkhur khar nuamhnak ding caah hin Pathian nih pastor theng khi a kan hmuhsakmi a si men la lo. Evangelist theng khi kan chungkhar nuam kan sinak ding caah hin Pathian nih biapi in a kan hmuhsakmi a si lo men ko lai. Kanmah chungkhar a ummi, kanmah nuva te, kanmah nupa farual te hi chungkhar nuam, chungkhar ṭha, thluachuakmi kan sinak ahcun Bawipa nih hman a kan duh bikmi, Bawipa nih a kan hmuhsak bikmi na chungkhar nuamhnak ding caah cun nangmah hi na biapi, na biapi bik ko tiah a kan timi hi kan si ve ko. Cu bantukin kan Khrihfabu ṭhatnak ding, kan Khrihfabu thlum-alnak ding, kan Khrihfabu ṭhannak ding, kan Khrihfabu nih mission rian kan ṭuan khawhnak ding ca zongah hin Pathian nih midang tinak nak cun Khrihfabu chungah a ummi member nangmah le keimah te hi Pathian nih Khrihfabu damnak ding caah Khrihfabu thlumnak ding alnak ding caah hin na biapi bik kha nangmah khi i paih ko tiah Pathian nih a kan ti vemi kan si tiah ka ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in atu lio ah kan ram le kan miphun kan buai kan bainak le kan miphun daihnak ding le ṭhatnak ding lila zongah hin Pathian nih miphun dang theng si loin kanmah miphun te a kan thim ve i kanmah miphun te hi Pathian nih hman a kan duh vemi nihin ni ah hin kan khatnak chungpi ah hin kanmah miphun te Pathian nih hman le paih a kan duh vemi a si tiah ka ruah. Cun a hme 26 zawn ah hin zeidah kan hmu ti ahcun Pathian sining kan hmu. Pathian nih zeitindah a ti ti ahcun kei cu an damtertu hna Pathian ka si tiah a ti. Pahnihnak ah ka bia khan nan ngai ko paoh ahcun Izipt ram i ka tluntermi rai bantuk kha nan sinah ka tlunter la lo. Ka bia nan ngaih ahcun timi le kei cu an damtertu hna Pathian ka si a timi kha fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah Pathian hi a kan damtertu Pathian a si ti kha kan nunnak ah thuk chin lengmang in hngalhter hi a kan duh tiah ka ruah. Ral kan zaam hnu hi Job hi nan hei rel ngai cio ko la tiah ka ruah i Job te hna, Jonah te hna hi atu le tu nan rel ngai cio ko la tiah ka ruah le kei zong ka rel ngai ve. Job tuanbia hi rel lengmang tikah a hramthok in a donghnak tiang rel lengmang rel ṭhan lengmang tikah hin thil fiang ngaite a ummi cu zeidah a si ti ahcun Job nih a tonmi harnak vialte hi pakhatnak ah Job a sual ruangah a tonmi si lo. Cucu fiang tuk in a lang. Cu nakin tuzaan ah langhter le chim ka duh deuhmi cu Job nih a tonmi harnak le sunghnak, zatlaknak le thihnak, lohnak vialte hi Pathian sinin a rami an si lo ti hi fiang tuk in Job chungah hin a lang. Fahnak, kanghnak, uhnak, thihnak, lohnak, sunghnak, zatlaknak vialte, hma le rung vialte Job cungah a tlungmi vialte hi khoika in dah a rami an si ti ahcun Satan sinin a rami lawngte an si. Sihmanhsehlaw Job thluachuahnak a pe ṭhan i Job a damter ṭhan i Job lianngan sunparnak a pe ṭhantu tu kha Pathian a si deuh. Cucaah hika zawnte ah hin ruah sual lo ding te ah hei langhter ka duh ngaingaimi cu zeidah a si ti ahcun Exodus chungah Pathian nih kei cu an damtertu hna Pathian ka si tiah a kan ti le kan Pathian hi a kan damtertu Pathian, thluachuahnak a kan petu Pathian, a kan cawisangtu Pathian, a kan humhimtu Pathian tu a si ti hi tuzaan ah hin fakpi in langhter ka duh. Atu lio caan ah hin kan nunnak ah kan har tuar na ngai dang cio ko la le kanmah le kan khap, kanmah le kan dirhmun, kan sining zawn cio ah kan nunnak hi harnak in kan khat ti cio ko usih. Sihmanhsehlaw hi harnak kan kha lio ah hin kan harnak lawng maw a si ti ahcun a si nai sai lo. Hi tuk i harnak, thihnak, lohnak, kangnak, uhnak kan ton cuahmah lio ah hin kan nunnak chungah Pathian kut, Pathian dawtnak hi rel cawk lo kan hmuh ve ṭhiamṭhiam. Kan cungah a lang peng ve ṭhiamṭhiam ti hi kannih zumtu nih kan philh lo dingmi a biapi tuk hringhranmi a si tiah ka ruah. Cucaah a donghnak lei te ah zumpumh a si caah tlangkawmnak lei ah hon kal ko usih law tuzaan ah kan relmi Baibal cacang te nih hin a kan chimh, a kan hmuhsak ko tiah ka ruahmi cu zeithla an si tiah cun pakhatnak ah kan hmuhmi cu kan tonmi harnak ruangah hin kan lung a dongh awk a si lo. Nan tonmi harnak ruangah hin nan lung dong hlah u ti hi hi Baibal cacang ah nih hin a kan cawnpiak tiah ka ruah. Israel mi zong lawmhnak an van tong i cu le cangka in harnak chungah nunnak an hmang i sihmanhsehlaw harnak chung i nunnak an hman lio ah Pathian nih a kaltak hna maw, an harnak in a dong maw tiah cun a dong nai sai lo. Cu an tonmi harnak din awk ti an neih ti lomi tikha lila cu a khatnak vial cun a dong maw tiah a dong lo, a thlum ṭhan cu te. Cu a thlumter ṭhantu cu ahodah a si ti ahcun a kan damtertu Pathian, kan zumhmi Bawipa a si. Cucaah cun hi Baibal cacang kan rel tikah fiang tein a lang komi cu nan lungdong hlah u, harnak nan in tikah nan lungdong hlah u, nan harnak vial in a dong lai lo ti hi a si tiah ka ruah. Kan khamhnak lam kan zoh tikah hin Bawi Jesuh Khrih zong thihnak lohnak a ing, hremnak hrualnak vialte ing i a fak bikmi thihnak Bawi Jesuh Khrih zong a ing ve. Minung mitmu cun an tei cikcek si, a sung cikcek. Sihmanhsehlaw cu temtuarnak vial men, cu teinak vial men cun a dong maw ti a dong nai sai lo. Minung thil ti khawhnak nih a phak ti lo hnu ah Pathian sunparnak, Pathian a sinak kha thawhṭhannak in a lang ṭhan. Langhter ka duhmi cu kan nunnak le kan temtuarnak zong hi temtuarnak men, nihsawhnak men, zeirel lonak men, khatnak men in a lo thai la lo, a dong thai la lo. Ni ni nikhat cu Pathian nih a sunparnak a kan hrawm ve caan a phan te ko lai ti kha hi Baibal cacang te hin harnak kan in tikah lungretheihnak kan in tikah cu lungretheihnak le kan harnak vial cun a dong lo an damtertu hna Pathian ka um hi hi harnak vialte hi ai thleng ṭhan te lai hi tiah Pathian nih a kan ti a kan hmuhsaknak pakhat a si tiah ka ruah. Cun pahnihnak ah hin lungput pahnih a ummi zawn ah hin a kan cawnpiak i Israel mi nih harnak an ton tik i an phun an zai i soinak selnak le rianṭuantu dohnak kalnak le Pathian ralchanhnak lungput an neihmi bantuk hi nannih cu nei hlah u. Cu bantuk nih cun nan piahtana hi a phisin kho hlei lo hi. Moses nih a neihmi lungput bantuk tu nih hin piahtana hi a phisin caah Moses nih a neihmi a khami zeitindah a khat ka riamhter khawh lai? Lam a um maw? Bawmtu an um maw? Timi lungput a neihmi lungput bantuk hi nei u ti hi hi Baibal cacang ah hin Pathian nih a kan hmuhsak duhmi a si tiah ka ruah. Le tuan ah ka langhter bantukin kan hnulei zongah sermon ah khan ka thlah i a relmi pakhat hnih nih cun nan hei rel ko lai i Harnak caan ah hin ṭih a nung ngai tiah ka ruahmi pakhat cu zeidah a si ti ahcun atu kan caan caan chia lak i kan nunnak ah hin ṭih a nung ngaimi cu caan chianak nakin ṭih a nung deuhmi cu zeithla si tiah ka ruah ti ahcun caan chia nih a chiattermi zumtu si sual lai. Caan chia ruangah a chiami minung si sual hi ṭih a nung tuk. Cunak chia um ti lai lo. Caan cu va chia ko seh, minung kan chiat lo ahcun kan ṭhatter ṭhan khawh ko lai. Ti cu va kha ko seh, minung kan khat lo ahcun a thlummi ti kan tuah khawh ko ṭhan lai. Ti thlum a dang kan kawl ṭhan khawh ko lai. Cucaah cun atu lio caan ah hin Israel miphun pawl nih tikha an van hmuh le cangka in hruaitu cungah Pathian cungah a ṭhalo leikam i thil ruah i zainak lungput, sual i kawlnak lungput, mual i phohnak lungput ngeih lo ding hi a biapi tuk, a biapi tuk hringhran tiah ka ruah. Cucaah hi Baibal cacang nih hin Moses bantukin a khami kan ton ruangah a zaimi si loin cu a khami thil cu zeitindah ka phisin ve lai, ka thlumter ve lai ti kha Pathian nih cu bantuk lungput cu nei u, nei hna seh ti hi a kan duhmi a si, a kan hmuhsakmi a si tiah ka ruah. Cucaah ca a khami nih tikha nih khatirmi si loin caan chia nih chiattirmi minung si loin tikha kha caan chia kha a thlumter ṭhantu, a ṭhatter ṭhantu Moses bantuk kha si u ti hi Pathian nih a kan duh i hi Baibal cacang nih a kan hmuhsak, a kan cawnpiakmi a si rua tiah ka ruah. Pathumnak ah hi Baibal cacang ah hin hruaitu zong a kan cawnpiak ve tiah ka ruah. Mi zapi cu an zai ko nain hruaitu Moses cu a zai ve lo. Le hihi thil biate a si rua lo tiah ka ruah i hruaitu hi cu hruaimi bantuk cu kan rak si awk a si deuh lo ti hi hi Baibal cacang nih hin a kan cawnpiak ko tiah ka ruah. Hruaitu van zai ve, hruaimi van zai, van phun van zai le cangka i hruaimi kan zai colh ve ahcun zei he dah ai law ti ahcun innchungkhur khar i pakhat a van zai tik i a zaimi kha daihter lei zuam lo i pakhat zong kan van zai ve, pakhat zong kan van zai ve i kan chungkhar rit dawn kan lawh bantuk khi a si kho tiah ka ruah. Cucaah cun hika zawn ah hin pathumnak ah hmuhsak a kan duhmi cu hruaitu le hruaimi kan i khah lo zia, kan i dan awk a si zia te zong kha hika hmun ah hika zawn ah hin a kan cawnpiak ṭhan tiah ka ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Moses cu tikhami a miphu a mipi nih an van ton tikah hruaitu a sinak kha biapi tuk in langh a herh bantuk tein atu lio caan te hi kan nunnak chungah hin kan biapi tuk aho kan va si cio paoh ah hin kan herh bik lio caan a si tiah ka ruah ko. Atu lio ah hin hruaitu kan biapi tuk kan herh tuk kanmah biaknak in kan chim ahcun atu tluk in member caah pastor kan biapit caan hi a um leng theng ti la lo. Tu cu member zapi te caah zeitluk in dah pastor kan biapit ti hi a lang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pastor kan ca zongah atu tluk i member nan biapit hi a um ti men la lo. Cu bantukin atu bantuk tlukin u le nau bawmchantu, bawmchan kho kan biapit zong hi a har ko la. Kan miphunpi caah atu bantuk tluk i kan biapit zong hi a um ti lo men ko la. Cucaah tikhan van ton tikah Moses a biapit bantuk tein nihin ni hi hruaitu zong kan biapi, hruaimi zong kan biapi ti kha fiang tein atu kan relmi Baibal nih hin a kan hmuhsak ko tiah ka ruah. Palinak le a donghnak lei ah langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian nih hin a khami ti a thlumtertu thingtan bantuk ah hin kan pumpak cio hi hman a kan duh. Atu nai ah ka chim cang. Khrihfabu tu kan member le kan Khrihfabu umtuning in Thantlang Khrihfabu umtuning in hei chim ning law hmuh khawhmi Khrihfabu a tlau cang a um ti lo. Thinlung chungah a ummi Khrihfabu lawng atu lio ah a nungmi a si. Cucaah JMBC Khrihfabu, Thantlang Khrihfabu, TCBC, Thantlang a ummi Khrihfabu vialte Khrihfabu nih member aho hi dah zumtu taktak, aho hi dah member taktak, aho hi dah Khrihfabu fehnak ding, Khrihfabu tumnak ding caah ai paih ngammi taktak an si, kan si ti a kan thleidan lio caan a si. Phundang in chim ahcun Cheuhra cheukhat cabawm kan vai phaw ciammah hna i tu lio ah hin a tangka tluk te khan tangka nak nak hmanh khan biapi ah kan hei ruahmi cu cheuhra cheukhat cabawm kan van i phawt tik i thla a dih paoh i cheuhra kan hmuhmi cheuhra cheukhat a tlawm le tam cu phundang va si ko seh. JMBC asilole TBC maw kanmah le member cheuhra cheukhat cabawm chung te i sanh ding kan van ruahnak nih khan Khrihfabu vialte pakhat kan sinak a kan fun a kan tomtu a si lai tiah kan ruah. Sinain a vui hna kan vuivai sual maw? Asiloah zeitindah nunnak kan hman? Israel mi zapi lungput kha maw kan nei asiloah Moses lungput bantuk kha dah kan nei? Kan chungkhar kan i ce kan i kennak zawn ah hin teh zei bantuk dah kan si? Ti a khatter chintu maw kan si? Ti kha a thlumtertu dah kan si ti hi hi Baibal cacang nih a kan hmuhsak duh ngaingaimi a si tiah ka ruah. Cucaah kan nunnak te hi kan simi te hi kanmah ahcun thingtan bantukin a ril sawhsawhmi san a tlai lomi ah kan i ruat sual men ko hnga. Sihmanhsehlaw a khami ti a thlum khawhnak ding caah hin Pathian nih a ril sawhsawhmi, a um sawhsawhmi thingtan te kha a hman ve bantukin nangmah le keimah zong hi kan chungkhar nuamhnak ding, chungkhar nuam, chungkhar ṭha kan sinak ding, kan Khrihfabu pi a lian a nganmi Khrihfabu pi ah ai fun ai tom kho ṭhanmi kan si khawhnak hnga ding, kan miphunpi nih teinak a hmuh khawh i a ṭhami pennak a ser a siam khawh ṭhannak ding caah hin nangmah le keimah hi biapi tuk hringhran ah Pathian nih a kan hman a kan duh. A donghnak taktak ah atu lio ah hin Pathian nih zei hi dah thlumter a duh cemmi a si hnga ti ka hei ruah ve lengmang tikah hin Pathian nih thlumter atu lio ah a duh bikmi hi na lungput le ka lungput kan lungthin hi Pathian nih thlumter a duhmi a si rua tiah ka ruah. Nihin ni ah kan tonmi vialte kan sining vialte ruangah hin kan thinlung hi kan lungput hi kan khuaruahnak hi hmailei kan ruahchannak hi nihin kan tuarnak thinlung hi a kha tuk rua tiah ka ruah. Hi a kha tukmi kan lungthin hi Pathian nih tumter a duh. Hi a kha tukmi ruang i kan vui kan vainak vialte, kan ṭah kan hramnak vialte, kan tem kan tuarnak vialte hi Pathian nih kan lungthin te hi thlumter a duh. Cu a thlum khawhnak hnga ding caah cun zeidah Pathian nih hman a duh ti ahcun kei cu an thlumtertu hna, an damtertu hna Pathian ka si. Ka bia nan ngaih ahcun, ka nawl nan zulh ahcun Pathian nih a kan ti. Izipt ram i ka tlunter bantuk mi rai bantuk kha nan cungah a tlung lai lo, nan dam lai, an damtertu hna Pathian ka si, tiah a ti. Nihin ni ah hin keimah ruangah anih ruangah si loin kan thinlung a khami a thlum taktak khawhnak hnga ding ruahnak ṭha, thinlung ṭha, ruahnak thar, thinlung thar kan neih khawhnak hnga ding caah cun kan Pathian lawnglawng hi a si. Uh, kan relmi Baibal hi Baibal thiam hna nih an hei san man i an kan chim tawn. Nithum a timi hi Bawi Jesuh Khrih thlan i a um nithum hi a si an hei ti tawn. Cun thingtan a timi hi vailamtahnak pei a kan hmuhsakmi cu a si cu tiah an kan ti tawn. A si lo ka ti lo, a si ko la. Sihmanhsehlaw kan philh lo awk cu zeidah a si ti ahcun Moses nih thingtan a paihmi ruangah ti a thlumnak nakcun Moses nih a bia a ngaihmi Pathian bia ruang tu ah ti kha a thlum a si deuh. Vailamtah hi kan damnak si loin vailamtah phen i a ummi Bawi Jesuh Khrih tu hi kan damnak a si deuh. Cucaah nihin ni ah kan thinlung a kha tukmi, kan khuaruahnak a kha tukmi, kan khuasak tintuknak a kha tukmi vialte a thlum ve khawhnak hnga ding caah cun Pathian nawl kan zulh, Pathian bia kan i bochan, Pathian nawl kan ngaihnak nih hin kan khatnak vialte a thlumter ko lai ti hi Baibal cawnpiak ning zong a si, kei ka zumh ning zong a si. Bawi Jesuh Khrih nih misual vialte a kan khamh khawhnak cu A sa a fak bikmi le a thuk bikmi thihnak le temnak tuarnak tiangin vailam cung thihnak tiangin a Pa Pathian nawl, Pathian bia a zulh i ai bochan i nawl a ngaihnak ruangah a si. Phundang i kan chim ahcun vailam cu Bawi Jesuh Khrih nih Pa Pathian nawl a ngaihnak a zik a si tiah kan chim khawh. Cucaah tuchun ah kan nunnak cio ah hin Pathian bia nih hin hong kan ciah seh. Pathian bia hi zum ko usih. Pathian bia hi bochan ko usih. Pathian nawl hi zul ko usih law kan lam a har ko hmanh ah hin kan thinlung ah cu harnak cu tei khawhnak a kan pek lai i lungthin thlumnak a kan pek lai i ziathlumnak a kan pek lai i tuahsernak thlumnak a kan pek lai i kannih hi teinak chungah kamhmi ram chungah Pathian nih a kan luhpi caan kan phan ko lai. Cucaah cun kan Pathian hi a kan kaltak bal lotu, harnak vial lawng i a kan ciah peng lomi, vailam vial lawng i a kan tar pengmi, tikha vial tiang lawng i a kan kaltakmi Pathian si loin tikha kan din caan zongah a thlumter ṭhantu Pathian, vailam cung i temtuarnak a inn cuahmah lio zongah a kaltak lo i cu temtuarnak cu mi zeihmanh cungah a tlung lo i Pathian lawng nih a ti khawhmi thawhṭhannak in a thleng ṭhantu kan Pathian a si. Cucaah nihin ni kan harnak vial ruangah hin nihin ni kan tem kan tuarnak vial ruang lawngah hin lungdong in phunzai in kan nunnak hi hmang hna hlah usih. Hi kan khatnak vialte a thlumter khotu kan Pathian, a thlumter khotu kan Pathian bia te hi kan nunnak thinlung chungah paih ve hna usih law kan nunnak hi a thlummi nunnak ah ai thleng ve lai i cu a thlummi nunnak kan neihmi nih cun sersiamnak caan kan phak tikah khin cu hlan nakin a thlum deuhmi, a ṭha deuhmi, kan um cangnak Izipt ram nakin thluachuak deuh a simi Kanaan ram ah a kan ser, a kan siam te tu ding khi a si. Kan khatnak vial men lawng hin Pathian nih kaltak a kan tim lo. Pathian nih kan nunnak hi thlumter a duh, a bia in thlumter a duh, a kan kaltak bal lomi Bawipa kan sinah a um ti hi hi Baibal cacang hmangin tuzan ah Khrihfabu vialte sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.